baslap oqıp úyretken birinshi muǵallim, birinshi muǵallim. Qolımnan uslap, sızıp úyretken, qátemdi ońlap, jazıp úyretken. Ómirge baslap, oqıp úyretken birinshi muǵallim, birinshi muǵallim. Quwanıń, tóbeńiz kókke jetkenshe. Shákirtlerińizdiń kórip kamalın. Basımız iyemiz jerge tiygenshe. Birinshi muǵallim, birinshi muǵallim. Quwanıń, tóbeńiz kókke jetkenshe. Shákirtlerińizdiń kórip kamalın. Basımız iyemiz jerge tiygenshe. Birinshi muǵallim, birinshi muǵallim. Oqıwshılar, mine, búgin Álipbe bayramı. Sizler menen birgelikte Álipbe bayramın ótkerip atırmız. Sentyabrde sizler appaq qaǵazday bolıp kelgen edińiz, hámme balalar, ya? Hesh nárseni bilmey, mektep degenniń ne nárse ekenin bilmey, mine, aramızdan 4 ay waqıt ótip, demde sizler sulıw etip jazatuǵın, jumbaqlar aytıp, ertekler aytatuǵın, esaplar shıǵara alatuǵın boldıńız. Mine, latın alfavitine tiykarlanǵan 34 háripti tolıq bildińiz. Hámme sulıw etip jazamız, esap máseleler shıǵaramız, jumbaq, gúrriń, qosıqlar, taqmaqlar aytıp úyrendik. Bulardıń bárin bizler álipbeden úyrendik. Mine, búgin sizler menen birge Álipbe bayramın ótkerip atırmız. Oqıwshılar, sizlerge ilim jolında hesh sharshamaytuǵın kúsh-ǵayrat tileymen, oqıwshılarım. Sabaqlardan jaqsı 4 hám 5 bahalarına oqıp, keleshekte ózlerińiz árman etken, ózlerińiz súygen bir belgili bir kásiptiń maman iyeleri bolıwına tileklespen. Sizlerdiń hár birińiz usı balalardıń ishinen, oqıwshılar, vrachlar, muǵallimler, hár qıylı kásip iyeleri shıǵadı degen úmittemen. Jaqsı sabaqlardan jaqsı-jaqsı ayrıqsha bahalarǵa oqıp, keleshekte jaqsı bir kásiptiń iyesi bolıwına tileklespen. Assalawma áleykum, húrmetli ata-analar, ustazlar hám de oqıwshılar. Mine, búgin mektebimizde úlken bayram. Bul bayramnıń qatnasıwshıları birinshi klass oqıwshıları. Búgin bizler «Xosh, súyikli álipbem» atamasındaǵı bayram keshesine jıynalıp otırmız. Bayram keshemizdi ashıp beriw ushın mektebimiz direktorı Serimbetova Rano Xojabaevnaǵa beremiz. Al, assalawma áleykum, húrmetli búgingi «Xosh bol, súyikli álipbem» atamasındaǵı bayram keshesine jıynalıp otırǵan húrmetli ata-analar, bayramǵa sebepshi bolıp otırǵan, minekey, oqıwshılarımız, perzentlerimiz. Búgingi bayram menen bársheńizdi shın júregimnen qutlıqlayman. Bayramlarımız jaqsı ótsin, balalarımız aldımızda aman bolsın, elimiz tınısh bolsın. 11 jıl dawamında, minekey, balalarımız bir jaqsı bilim alıp, eń bir elge belgili bir perzentler bolıp, joqarı oqıw orınlarına kirip, jaqsı kásip iyeleri bolsın. Balalarıńız aldıńızda aman bolsın, búgingi bayramlarıńız jaqsı ótsin. Raxmet. Ruwxıy aǵartıwshılıq isleri boyınsha direktordıń orınbasarı Sharapat aǵa Hamidullaevqa. Assalawma áleykum, húrmetli ata-analar, qımbatlı balalar. Mine, mektebimizde jıl basında 152 oqıwshı qabıl etip alınıp edi birinshi klassqa. Búgingi kúnde 146 oqıwshı oqıp kelmekte. Mektepte úsh tilde oqıw alıp barıladı: qaraqalpaq tilinde, qazaq tilinde hám rus tilinde. Mine, Gúlaysha basshılıq etip atırǵan birinshi A klasında 31 oqıwshı bilim alıp kelmekte. Bul oqıwshılarımız búgingi kúnde tolıq háriplerdi biledi, buwınlap oqıy aladı, jaza aladı, sanlardı bir-birine qosıp ala alatuǵın dárejege jetisti. Bul balalarımızdıń bul dárejege jetisiwinde Yusupova Gúlayshanıń miyneti júdá kóp dep oylayman. Gúlaysha, jumıslarıńızda tabıslar bolsın. Keleshekte mına balalarımız ǵárezsiz Ózbekstanımızǵa, Qaraqalpaqstanımızǵa belgili azamatlar bolıp jetisiliwine tileklespen. Bul bayram insan ómirinde qaytalanbas bayramlardıń biri. Haqıyqattan da, bul álipbe bayramı endi qaytıp qaytalanbaydı. Insan ómirinde bir márte boladı. Balalarımızdıń júreginde birinshi ustazı hesh qashan umıtpamaydı. Balalarımızdıń júregine máńgi jazıldı. Mısalı, aramızda Hamid aǵa, sizdi birinshi klassta kim oqıttı? Mine, Zayda apa, sizdi kim oqıttı? Mine, bul apalarımız, aǵalarımız házir 70 jastan asıp ketti, aspasa da, shamalasıp qaldı. Mine, bul balalarımızdan keleshekte usı dáwirde direktorıńız kim edi dese, umıtıwı múmkin. Zavuchıńız kim edi dese, umıtıwı múmkin. Mısalı, Rano Xojabaevna dese, bular, he, dep bir aytsa ǵana yadına túser. Sharapat dese, yadına túser. Bizler de umıtıp, biraq ustazın umıtpaydı. Al, Gúlaysha, jumısta tabıslar bolsın, keleshekte oqıwshılarıńız sizge, elimizge maqtanıshlı balalar bolıp jetiskey. Saw-salamat bolıń, bayramlar bayram ulassın. Endigi sóz náwbeti mektebimizdiń oqıw isleri boyınsha direktordıń orınbasarı Ospanov Timurǵa. Assalawma áleykum, húrmetli ata-analar, ustazlar, oqıwshılar. Búgingi álipbe bayramı menen sizlerdi shın kewilden qutlıqlayman. Minekey, usı kúnge shekem mına oqıwshılarımız háriplerdi tanıp, bilip, úyrenip, háriplerden sóz qurastırıp, ózleriniń ómirindegi áhmiyetli ana, nan degen sózlerdi úyrenip, olardıń jazılıwın bilip, mına jámiyetimizge jáne bir qádem taslap atırıptı. Usı ul-qızlarımızdıń mektep pitirgen, joqarı oqıw orınlarına kirgen, qala berse, mına elimizge, elimizdiń bilimli, ilimli, jetikli insan bolıp jetisiwine, húrmetli ata-analar, sizler menen birge bólise bereyik. Sol búgingi bayram hámmege qutlı múbárek bolsın. Endigi sóz náwbeti mektebimizdiń ámeliyatshı psixologı Zulfiya Qoyshıbaevaǵa. Assalawma áleykum, húrmetli ata-analar, húrmetli ustazlar, hám qálbi dárya oqıwshılar! Mine, búgin sizler menen «Xosh bol, álipbem» atamasındaǵı úlken bir saltanatlı keshege jıynalıp otırmız. Áwelem bar, húrmetli ata-analar, usı mektepti tańlap, oqıwshılarıńızdı beriwge, sol tańlawdı durıs tańlaǵanıńız benen sizlerdi qutlıqlamaqshıman. Mine, bul hám mektepke degen isenim. Mine, búgingi bayram hám álipbe kitabı insan ómirinde qaysı kásip bolsa da, sol kásip iyesi hámmesi oqıp shıǵatuǵın kitap. Mine, dáslepki qádem atqan waqtıńızda oqıwshılar appaq qaǵazda edi, jazıw-sızıwdı bilmeytuǵın edi. Mine, búgingi kúnge kelip, arqayın emin-erkin oqıy aladı, sózlerdi qurastıra aladı, sanlardı sanap biledi, esaplardı shıǵarıp biledi. Mine, bunıń hámmesiniń miyneti, Gúlaysha apa, siziń miynetińiz, jumıslarıńızda tabıslar tileymen. Densawlıǵıńız bekkem bolsın. Húrmetli ata-analar, sizlerge de jáne bir márte bayramlar qutlı bolsın. Keshe ǵana appaq qaǵazday bolıp kelgen balalarımız, mine, búgin háriplerdi tolıq tanıp, qosıp oqıy aladı. Sózlerden gápler quraydı, esaplar, máseleler óz betinshe sheshe alatuǵın, sulıw etip jazatuǵın, taqmaq qosıqlar aytatuǵın, jumbaqlar sheshe alatuǵın dárejege jetisti. Balalar, sizlerdi búgingi bayram kesheńiz benen qutlıqlayman. Sizlerge baxıtlı balalıq, jaynaǵan ómir, nurlı keleshek tileymen. Sabaqlardan 4 hám 5 bahalarına oqıp, keleshekte belgili bir kásiptiń mamanları bolıp jetilisiwińizge tilek bildiremen. Endi náwbet birinshi A klass oqıwshılarınıń tayarlap kelgen qosıq hám taqmaqlarına beremiz. Qaraqalpaq milletim, sálem berer ádetim, sonıń ushın qonaqlar, assalawma áleykum. Sózimizdi sálem menen baslaymız, alǵa qaray zor qádemler taslaymız. Bizde keleshekte estafetası, elim dep, jurtım dep jasaymız. Assalam, elimniń náwqıranları, assalam, elimniń ul hám qızları, assalam, qádirdan ata-analar, assalam, qádirdan ustazlar. Gózzal Gúlqumar. Gózzal Gúlqumar. Bizler búgin sheksiz quwanıshtamız, sebebi hárip tanıp, sawatımızdı ashqan álipbeni tamamladıq. Bizler kóp nárseni, kitap oqıwdı, sóz soǵıwdı, qosıq aytıwdı álipbeden úyrendik. Endi náwbet birinshi A klass oqıwshılarınıń atqarıwında xor qosıq «Biziń mektepte». Doslar menen oynap kewilli, bir-birine járdem beriwde. Anıq qosıq hám de boladı, úyretedi biziń mektepte. Úyretedi biziń mektepte. Búgingi bayram keshemiz benen qutlıqlaw ushın sóz náwbeti ata-analar Hamid aǵa Quljumurov hám veteran ustaz apamız Asanova Zahida apaǵa. Assalawma áleykum, húrmetli ata-analar, ustazlar. Minekey, búgin aqlıǵımızdıń, balalarımızdıń, qızlarımızdıń álipbe bayramına kelip otırǵan ekenbiz. Bayram qutlı bolsın! Ustazlar, jumıslarıńızda tabıs bolsın, densawlıqlarıńız bekkem bolsın, úy-ishińizge amanlıq, ózlerińizge úlken baxıt-dáwlet bersin. Mına ósirip otqan mına balalarımız, qızlarımız elimizge, xalqımızǵa belgili bir Shımbay qalasınıń 40-mekteptiń, Qaraqalpaqstan Respublikası, Ózbekstan Respublikasına belgili bir ilimli, bilimli balalar bolıp jetilsin. Hámmeni bayramları menen qutlıqlayman. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, ata-analar, mine, birinshi klassqa qádem qoyǵan oqıwshılar. Mine, búgingi bayram hámmeńizge qutlı bolsın. Balalarımız úlken bir azamat bolsın, densawlıqları bekkem bolsın, aldıńızda bir kúlip oynap júretuǵın úlken bir balalar bolsın. Mına qaraqalpaqqa belgili balalar bolıp, usı 40-mekteptiń pitkeriwshileri dep erteń 10-klasstı pitkergennen keyin hám 10 jıllıq, 20 jıllıqlardı belgileytuǵın úlken azamatlar bolsın. Hámmeńizdiń densawlıǵıńız bekkem bolsın, bayramlar bayramǵa ulasa bersin. Raxmet, Gúlaysha. Sen aytıp Raxmet. Rinat, Aynura, Dáwletbay, taqmaqlarımızǵa qáne. Álipbeni úyrettiń, qolǵa qálem uslattıń, tárbiyalap ósirdiń, mehriyban ustazım. Barǵanımda mektepke, qolıma berdiń álipbe, oqıp, jazıp úyrenip, jan endirip háripke. Biz úlgili balamız, ustazdan da ilham alamız, jaqsı oqıp, tártipli, ádepli oqıwshı bolamız. Balalar, álipbe bul ilimge baslawshı jol. Bul kitaptan sizlerdiń aǵalarıńız, analarıńız, shıpakerler, muǵallimler, bári-bári oqıp, sawat ashqan. Tıńlańızlar, balalar, dańqı shıqqan danalar, ilimge jol qoyǵanlar dáslepki ret qolına qanday kitap uslaǵan? Qáne, balalar, onda búgingi bizlerdiń usınday quwanıshımızǵa álipbeni shaqırayıq. Assalawma áleykum, meniń kishkene ǵana doslarım. Meniń atım Álipbe, meni ustazıńday qádirle, meni oqıp er jetken ákeń menen anań da. Álipbe, aman-saw keldiń be? Bizlerde ullı toy, onı sen bildiń be? Awa, balalar, sizlerdiń bayramıńızdı esitip kelip turman. Álipbe bayramıńız qutlı bolsın! Raxmet! Qáne, balalar, oynayıq, oynayıq ta toylayıq. Qanday jumbaq bolsa da, sheshpey onı qoymayıq. Naqıl-maqal, qosıq aytıp, jańıltpashtı juwırıq ayt. Balalar, mennen qanday bilim ónerlerińizdi úyrendińiz? Jasur, Aybergen, Bazarbaev Jasur, Aybergen, Gúlqumar. Gúlqumar. Qáne, aramızdı ashıp turamız. Eń dáslep kelgende súwretke úńildik, hárip tanımay biraz kún búlindik. Partaǵa tázeshe otırdım, dápter alıp qolıma, sızıqlardı toltırdım, dápter jolın qaldırmay. Dáslep alǵanımda álipbeni, qızıǵıp qaray berdim háriplerge. Men ushın jumbaq qalar ma edi, ustazım onıń giltin berdi. Baxıtbay, taqmaqlarıńızdı aytamız. Baxıtbay. Álipbe bar, minekey, hár balanıń qolında, sawat ashtı usıdan akademik, alım da. Bir-birine. Asenat. Bir-birine ulasqan, hár biri nur shashqan, oylar ma oy qosqan, oqıdınan álipbe. Asadbek. Asadbek. Barlıq kitapqa bas qosqan álipbe ilim aǵası, álipbeden baslanar danalardıń danası. Nurziya, Nurziya. Ruxsat beriń, qonaqlar, toyımızdı baslayıq, hárip bilip balalar, súyip qol qaslayıq. Aziz, Aziz. Alfavitler shıǵıńlar, meniń izimnen turıńlar. Háriplerge birme-bir aytamız qosıq, taqmaqlar. Háriplerimizdi aytamız. Oqıwshılar, endi háriplerimizge arnalǵan taqmaqlarımızdı aytamız. Asenat, A háribi. A háribi deler meni, álip meniń basıma, 33 háripte jol basar joldasıman. Aziz. Ádep-ikram úlgisin álipbe bizge berip tur, sonlıqtan da A hárip ekinshi bolıp turıptı. Aybergen. Partaǵa dáslep otırdım, dápter alıp, parta. B háripti meniń atım, Dawıt sultan qasında, meni qossań sóz basına, shıraylı jazsań atım. Durdana. Ortaǵa shıq, ortada. Meniń atım D hárip, dala degende kelemen, daladaǵı gúllerdi anama terip beremen. Nazerke. Meniń atım E hárip, el degende kelemen, elimdi gúl jaynatıp, el qádirin bilemen. Meniń atım F hárip, futbol dese kelemen, bizler futbol oynadıq, keshke sheyin toymadıq. Aydana. Meniń atım G hárip, gúl degende kelemen, gúl jaynaǵan elimde gúldey jaynap júremen. Ǵ háribi, meniń atım, qasqırǵalar qosqan adım, ǵabırıspay úyrenip al, oyınnan soń tawıp atıń. Renat, Renat, ortada tur, ortada. H háripte xat keler, kewilleri mudamı pák keler, diywalǵa sızǵan balanıń qásiyeti joq keler. Islam. Arma, ortada. Meniń atım X hárip, xat degennen kelemen, qos amal xabardı xat arqalı bilemen. Gafur. I háripte ılaydı, oynawǵa ılay qolaylı, tiri jata soramız, úyreniwge qolaylı. Gúlqumar. I degende iynelik bar, insan bar, iybelik bar. Sizler ushın keldim búgin, erinbesten tap alıń. Dáwletbay. J degende jańalıq, jańalıqta danalıq, jolın tawıp isteseń, sende bolmas shalalıq. Medetbaev jazıw kerek. Arma, ortada. Kitaptıń ózi bilimniń kózi, aynası dostım kitaptıń ózi. Baxtıbay. Baxtıbay. Meniń atım Q hárip, qala deseń kelemen, qurılıslar sap qalaǵa kórkeytemen elemen. Bekzat. L degende lebiz bar, adamgershilik nebiz bar, sóziń jalǵan shıqpasın, ótiriktiń jolı tar. Bazarbaev Jasur. Ortada tur. M degende men bolıp, meniń dostım sen bolıp, birge bilim alayıq, barlıǵımız teń bolıp. Nurjan Maqsetbaev. Meniń atım N hárip, nan dese kelemen, nansız jasaw múmkin emes, nan qádirin bilemen. Ali. Ali. Meniń atım Ń hárip, ańshı dese kelemen, izlerdi kesip júrippen, qoyan ustap beremen. Nurziya. Ortada. Meniń atım O hárip, oqıw dese kelemen, oqıw bilim azıǵı, oqıǵanlar ozadı, oqımaǵan tozadı. Uldana. Ortada, arma, ortada. Meniń atım Ó hárip, óner dese kelemen, óner bilim qartaymas, bunı haqıyqat bilemen. Ernar. Meniń atım P hárip, paxta deseń kelemen, paxta keyin paxta nan, bunı haqıyqat bilemen. Rayana. R háripke raxmet aytıladı betpe-bet, jaqsı sóz jan azıǵı, adamlarǵa sol kerek. Gúlzada. Meniń atım Saǵat. Saǵat dese kelemen, soraǵan waqtında anama waqıt aytıp beremen. Aynura. T háripte taraq bar, shashımdı kúnde tarap bar, azada júrer bárhama, aynaǵa da qarap bar. Asılbek. Meniń atım O háribi, uya degende kelemen, báhárde kelgen quslarǵa uya salıp beremen. Erlan. Meniń atım U háribi, Watan dep kelemen, jer júzimdi qádirli Watan dep bilemen. Ayjan. I háripten yashamız, tabısqa tabıs qosamız, oqıw oqıp, islep, bár aldıǵa basamız. Nurjan Bazarbaev. Z hárip bar, saǵat. Z háripi zań degende keledi, altın nurlı tań boladı, bayraǵımnıń astında jıynalıstıq jan boladı. Tak, Asadbek. Sh degende meni esitseń, shıdamlı bol, shaqqan bol, oqıǵanda hayran qalsın ata-anań seni baqqan. Malika, qáne balalar, oynayıq, oynayıq. Qáne balalar, oynayıq, oynayıq ta toylayıq. Qanday jumbaq bolsa da, sheshpey onı qoymayıq. Naqıl-maqal, qosıq aytıp, jańıltpashtı juwırıq ayt. Qáne balalar, mennen qanday jumbaqlardı úyrendińiz? Naqıl-maqallardı úyrendińiz? Rayana, naqılımızdı aytamız. Naqıl. Kitap bilim bulaǵı, bilim ómir shıraǵı. Bilimsiz kúshli birdi jıǵadı, bilimli kúshli mıńdı jıǵadı. Nazerke. Bilimli ozar, bilimsiz tozar. Bilimli adam jol boladı, bilimsiz adam qul boladı. Nurjan Maqsetbay. Altın jerde, bilim kitapta. Ali. Adam menen dos bolǵansha, kitap penen dos bol. Aziz. Jaslıqta alǵan bilimiń tasqa oyǵan naǵıstay. Asadbek. Bilimniń bası hárip, hárip bilimnen ǵárip. Bazarbaev Nurjan. Jaqsı perzent súyinish, jaman perzent kúyinish. Medetbaev Jasur. Az sóyle, kóp isle. Ernar. Naqıl. Atam bar dep maqtanba, ónerim bar dep maqtan. Qáne balalar, mennen qanday jumbaqlardı úyrendińiz? Fayzulla. Jumbaǵımızdı aytamız. Uslaysań qıya, ushında sıya. Bul ne, balalar, balalar? Durıs, balalar. Kewlim shashqan nur, hár qaǵaz sóylep tur. Bul ne boladı, balalar? Durıs, balalar. Uldana. Úsh kózi bar, qıraǵı, jol taǵın uradı, ótkenlerden kósheden kózin qısıp turadı. Bul ne bolar, balalar? Durıs, balalar. Erlan. Jerge urıp shamshaǵan, balalar oynap qashqanda, bul ne bolar, balalar? Durıs, balalar. Qáne balalar, mennen qanday jańıltpashlardı úyrendińiz? Tırna kiritken túrtti, kiritken tırnanı túrtti, tırna kiritken túrtti, kiritken tırnanı túrtti, tırna kiritken túrtti, kiritken tırnanı túrtti. Bekzat. Jarǵanat jaqtım, jaqtırmay, jaqtı jarǵanat jaqtırmay, jaqtı jarǵanat jaqtırmay, jaqtı jarǵanat jaqtırmay, jarǵanat jaqtım, jaqtırmay, jaqtı jarǵanat jaqtırmay. Gózzal. Úyren, oqı, bilim al, jaslıǵıńnan qarıw sal, Ú háripten bolaman, este saqla, yadlap al. Jańıltpashıńdı da aytıp jiber, Gózzal. Jańıltpashıńdı. Úsen erekti, iyne erekti, kúysen beter júkti erekti. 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 Bazarbaev Nurjan. Bazarbaev Nurjan. Ǵarǵa, ǵarǵa, ǵarǵalar, jemtik kórse jorǵalar, eki shoqı bir qara, qara basın qorǵaydı. Ǵarǵa, ǵarǵa, ǵarǵalar, jemtik kórse jorǵalar, eki shoqı bir qara, qara basın qorǵaydı. Ǵarǵa, ǵarǵa, ǵarǵalar, jemtik kórse jorǵalar, eki shoqı bir qara, qara basın qorǵaydı. Bir dana. Tas tostaǵan, tas tostaǵan, ishine tas tastaǵan. Tas tostaǵan, tas tostaǵan, ishine tas tastaǵan. Tas tostaǵan, tas tostaǵan, ishine tas tastaǵan. Bárekella, balalar, háriplerdi bilipsiz. Gápimdi tıńlap alıńlar, qosıq, taqmaqlar úyrenipsiz. Adam baxtı miynette, miynet bolar húrmetke. Áy, ádiwli álipbem, barlıǵın óziń úyretken. Men sizlerdi bárińdi shın doslar dep bilemen. Ketiwim kerek, al endi búgin ruxsat sorayman. Hey, álipbem, qádirdan, sorawımız bar saǵan, sózińdi qabıl alamız, biziń menen qalamız. Ayta almadım burınlaw, sorawıńız orınlaw. Asıqqan soń ketiwge, umıttım aytıp ótiwge. Ózi áne kiyatır, atı oqıw kitabı. Assalam, oqıw kitabı, keliń birge kelińiz, qádirleymiz sizdi biz, húrmet etip mudamı. Bárekella, balalar, oqıǵan bilim alalar. Quwantar meni sózińiz, tártip hám oqıw isińiz. Jarqın bolsın júzińiz. Qızıq ertek, gúrriń, jańıltpashtı, mennen oqıysań jumbaqtı. Yadlasańız qosıq, gúrriń, ósiremen tilińdi, beremen tereń bilimdi. Balalar, meni de jaqsı oqıńlar. Xosh, áziz doslarım, bóleklenip ketsem de, sırtıńızdan baqlayman. Xosh, súyikli álipbe, úyrettiń bizdi háripke, isenimdi haqlaymız, umıtpaymız sizdi biz, máńgi este saqlaymız. Xosh bol, qutlı álipbem, kóp nárseni úyrettiń, tanıstırıp hárip penen taqıldatıp sóylettiń. Álipbe menen xosh aytısıp qalamız, endi qolǵa ana tilin alamız, ata-ana quwanıshına ortaq bolıp, sawatlı bolıp shıqtı mine balańız. Tanıstırǵan óz tórt hárip penen, xosh bol, meniń súyikli álipbe, sen sebepli oqıp jazıp bilgenim, sawatlı adam qatarına kirgenim. Qosıwdı hám alıwdı, sanlardı jazıwdı ne edi úyretken, aytıńızshı, balalar? Matematika! Qáne, balalar, onda matematikaǵa arnalǵan taqmaqlar aytayıq. Bir degenim bil, bilip oqıp kel. Eki degenim elim, úyren ana tilim. Úsh degen Mamat xalıqtıń. Tórt degende tek baqlap kútiw kerek. Bes degen bilip, bilip aldım bárin. Altı degen aqıl, oqıw menen naqıl. Jeti degen jiger, jiger bárin jeńer. Segiz degen isenim, súyengeniń seniń. Toǵız degen stolǵa, toǵız joldan basla. 10 degen oyım, ústine meniń qoyım. Qáne, balalar, endi matematikalıq máseleler shesheyik. Bekzat. Apam maǵan qaladan 10 alma ákeldi. Úshewimiz jedik, ekewden qaldı qansha alması? Durıs, balalar. Shayanda bar eki ayaq, qoyanda bar tórt ayaq. Qoyanda qansha artıq ayaq? Durıs, balalar. Oqıw menen jazıwdı úyretken óziń, ustazım, hadal insan bolıwdı úyretken óziń, ustazım. Aqılıńdı alıp meniń óspektemen, ustazım, jas áwladlar, shákirtler umıtpasın, ustazım. Maqsetbaev Nurjan. Maqsetbaev Nurjan. Álipbedi oqıtqan maǵan dúnyadaǵı eń ullı adam, bas iyemen bárhamizge, qádirdanım, ustazım, anam. Jasur Bazarbaev. Jasurbek Bazarbaev. Kitap bası álipbe, ishi tolı háripke, umıtsańız qaraysız, sol hárip bar súwrette. Háripten sóz quralar, sóz qosılıp gáp bolar. Tolıq bilgen háripti aytqan sózi durıs jazar. Nurjan Bazarbaev. Kúndey jaynap jarqırap, mektebimniń aynası, erteń menen asıǵar awılımnıń qızı, balası. Gafur. Kitabım bar álipbe, ishi tolı háripke, sulıwı sonshelli qoyıw, aparıp kózdi kórke. Ayjan. Ayjan. Kózińdi ashtıń óziń úyretip álipbeden, sanama quydıń bilim, adamlıq qálep penen, jat minez, jaman qılıq, sondaydan jerken dediń, ádepli álipayım bol, bolasań kórkem dediń. Miyrimli sózlerińdi yadımda saqlayman men, seniń úmitińdi bárhama haqlayman men. Gúlqumar Aziz Durdi. Gúlqumar Aziz Durdi. Gúlqumar Aziz Durdi. Ortamızdı ashıp turamız, qáne. Durdi, arman shetke shıq. Túnde serpip jarqırap, tınıshlıqtıń tańı atqan, mektebime barǵanman, qolıma qálem uslatqan. Anam kibi ardaqlap, háriplerin úyretken, hár bir jasqa keleshekke aydın jol kórsetken. Ustaz degen ullı sózdiń qádirin men bilemen, sol sebepli ustazıma zor densawlıq tileymen. Endi birinshi A klass oqıwshılarınıń tayarlap kelgen muzıkalıq programmasına náwbet beremiz. Shımbay jasları toparı atqarıwında «Birinshi muǵallim» muzıkalı kompoziciyası Nókis FM radiosında. Qolımnan uslap, sızıp. Tikilib to'ymas ko'z, to'kilib, to'kilib tildan so'z. Boshim uzra aylanur falak. O'zi kichkina, o'zi sinchalak. Sinch, sinch, sinchalak, sinchalak, malak, sinchalak. Mittigina nozik qushim, oldi mani aql hushim. Tinch, tinch, qo'ymas tinch, u qiz meni qo'ymas tinch. Mittigina nozik qushim, oldi mani aql hushim. Ochilib, ochilib gullar bog'imda, o'ynar tovuslar, dildagi havaslar. Sochilib, sochilib yoshlik chog'imda, oshiq bo'libman shu qizga. O'zi kichkina, o'zi sinchalak. Sinch, sinch, sinchalak, sinchalak, malak, sinchalak. Mittigina nozik qushim, oldi mani aql hushim. Tinch, tinch, qo'ymas tinch, u qiz meni qo'ymas tinch. Mittigina nozik qushim, oldi mani aql hushim. Bog'imda ochilgan bir g'uncha, chorladi yoniga har kecha. Aqlim oldi u nozik malak. Oh, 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 termulib qaradim ko'ziga, ochiq yuragim o'ziga. Unga yetmoq dildagi istak. O'zi kichkina, o'zi sinchalak. Sinch, sinch, sinchalak, sinchalak, malak, sinchalak. Mittigina nozik qushim, oldi mani aql hushim. Tinch, tinch, qo'ymas tinch, u qiz meni qo'ymas tinch. Mittigina nozik qushim, oldi mani aql hushim. O'zi kichkina, o'zi sinchalak. Bárige shapadı balalar, quwanıshıp shaqpız balalar. Kúyleshedi zor-zor yarlar, báhárde ashılsa lalalar. Qırlarǵa shapadı balalar, quwanıshıp shaqpız balalar. Kúyleshedi zor-zor yarlar. Vaslingga intizor ko'ngillar, hajringda qiynalar oshiqlar. Bir kulsang dunyolar yonishar, tanhosan o'zing go'zalgina. Vaslingga intizor ko'ngillar, hajringda qiynalar oshiqlar. Bir kulsang dunyolar yonishar, tanhosan o'zing go'zalgina. Bahorda ochilsa lolalar, qirlarga chopadi bolalar. Quvonishib sho'x qiz bolalar, kuylashadi zo'r-zo'r yarlar. Shirindir hattoki hijroning, go'zalim qolmasin armoning. Bo'laman baribir sultoning, tanhosan o'zing go'zalgina. Shirindir hattoki hijroning, go'zalim qolmasin armoning. Bo'laman baribir sultoning, tanhosan o'zing go'zalgina. Bahorda ochilsa lolalar, qirlarga chopadi bolalar. Quvonishib sho'x qiz bolalar, kuylashadi zo'r-zo'r yarlar. Senayin chiroyim gullarda, oromim o'g'irlab tunlarda. Senayin chiroyim gullarda, oromim o'g'irlab tunlarda. Ishim yo'q suluv hurlarda, tanhosan o'zing go'zalgina. Ishim yo'q suluv hurlarda, tanhosan o'zing go'zalgina. Bahorda ochilsa lolalar, qirlarga chopadi bolalar. Quvonishib sho'x qiz bolalar, kuylashadi zo'r-zo'r yarlar. Bahorda ochilsa lolalar, qirlarga chopadi bolalar. Quvonishib sho'x qiz bolalar, kuylashadi zo'r-zo'r yarlar. Kuylashadi zo'r-zo'r yarlar. Bog'larimga sochilgan boy chechagim, bahorlarda ochilgan boy chechagim, bog'larimga sochilgan boy chechagim. Bu chiroyni ayt, gulim, qaydan olding? Yuragimga muhabbat kuyin solding. Bu chiroyni ayt, gulim, qaydan olding? Yuragimga muhabbat kuyin solding. Boy chechagim, qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Boy chechagim, qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim. Chiroyingni ko'rib men suyib, suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib, kuyib qoldim. Sochlaringni taraydi shamol suyib, tovoningni o'padi qorlar erib. Sochlaringni taraydi shamol suyib, tovoningni o'padi qorlar erib. Oftob hayron boqqanda oy yuzingga, men turibman chorasiz kunday kuyib. Oftob hayron boqqanda oy yuzingga, men turibman chorasiz kunday kuyib. Boy chechagim, qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Boy chechagim, qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim. Chiroyingni ko'rib men suyib, suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib, kuyib qoldim. Jamolingga termulib qo'ysam yorim, g'arib boshim ko'ksingga qo'ysam yorim. Jamolingga termulib qo'ysam yorim, g'arib boshim ko'ksingga qo'ysam yorim. Kulib menga bog'ingdan sen qaraysan, qo'shig'imni erkalab suysam yorim. Kulib menga bog'ingdan sen qaraysan, qo'shig'imni erkalab suysam yorim. Boy chechagim, qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Boy chechagim, qora qosh boy chechagim, yulduzlardek sochilgan boy chechagim. Chiroyingni ko'rib men suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib qoldim. Chiroyingni ko'rib men suyib, suyib qoldim, qo'lim yetmay o'zingga kuyib, kuyib qoldim. E'tiboringizga bolajonlarimiz ijrosida mumtoz raqslarga xos bo'lgan farg'onacha raqsni havola etamiz. Ayla xurram do'stim, doirangni chal. Mana bugun bayram do'stim, davramiz senla go'zal. Kel ayla xurram do'stim, doirangni chal. Mana bugun bayram do'stim. Dunyo hayron bo'ylasin, havas qilib to'ymasin. Dunyo hayron bo'ylasin, havas qilib to'ymasin. Bizga jo'r bo'lib o'ynasin, bizga jo'r bo'lib o'ynasin. Doirangni chal, mana bugun bayram do'stim. Doirangni chal, yayra bugun bayram do'stim. Sensiz ko'ngillar to'lmas, sen bor ohanglar o'lmas. Sensiz ko'ngillar to'lmas, sen bor ohanglar o'lmas. Bayram bayramdek bo'lmas, bayram bayramdek bo'lmas. Doirangni chal, mana bugun bayram do'stim. Doirangni chal, yayra bugun bayram do'stim. Tanbur dutor bilan, g'urur vaqor bilan. Tanbur dutor bilan, g'urur vaqor bilan. Shunday xumor bilan, shunday xumor bilan. Doirangni chal, mana bugun bayram do'stim. Doirangni chal, yayra bugun bayram do'stim. Davramiz senla go'zal, kel ayla xurram do'stim. Doirangni chal, mana bugun bayram do'stim. Davramiz senla go'zal, kel ayla xurram do'stim. Doirangni chal, mana bugun bayram do'stim. Mana bugun bayram do'stim. Mana bugun bayram do'stim. Ay, yayra bugun bayram do'stim. Kótergende Ózbekstan bayraǵın, bayraǵın, kórseń edi qaraqalpaq bayramın. Ala Moynaq duwtar alıp qolına, qolına, sahrasında búlbilleri sayrawın. Qosıǵım qaraqalpaqta, jańlaydı awıl-aymaqta. Ne eshite bilseń jetpeydi, tuwǵan jer qaraqalpaqta. Qosıǵım qaraqalpaqta, jańlaydı awıl-aymaqta. Ne eshite bilseń jetpeydi, tuwǵan jer qaraqalpaqta. Qosıǵım qaraqalpaqta, jańlaydı awıl-aymaqta. Beyishtey bilseń jetpeydi, tuwǵan jer Qaraqalpaqta. Qosıǵım qaraqalpaqta, jańlaydı awıl-aymaqta. Beyishtey bilseń jetpeydi, tuwǵan jer Qaraqalpaqta. Итак, дорогие друзья, следующий красивый номер называется «Дети гор». Я напомню, это приветственная часть нашего вечера. И снова ваша поддержка. «Дети гор». Поехали! told you I got nothing to lose. When I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. When I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. You can use that magic touch. You can use that magic touch. Ilohiydan bir kuy bor, sadolari boshqacha. Dillarga xush yoquvchi navolari boshqacha. Bu lazgidir dastlarim, o'ynang lazgiga, o'ynang. Oshonasi bu bayram. Baxti kulgan chamanda, karnay-surnay chirmonda, ko'r-ko'ngillar shodligi shu aziz bayram. Yayra, O'zbekiston, O'zbekistonim yayra, gulzor chamaniston, jannatim yayra. Yayra, O'zbekiston, O'zbekistonim yayra, gulzor jannat makon, o'zbegim yayra. Intilganga tole yor, olda oppoq tonglar bor, nurli-nurli saharlar, nishonasi bu bayram. Umr yugulik ummon, orzu bilan tirik jon, yorug' ezgu niyatlar shu aziz bayram. Yayra, O'zbekiston, O'zbekistonim yayra, gulzor chamaniston, jannatim yayra. Yayra, O'zbekiston, O'zbekistonim yayra, gulzor jannat makon, o'zbegim yayra. Húrmetli ustazlar, ata-analar hám oqıwshılar, mine, búgingi sizler menen birinshi A klass oqıwshılarınıń «Xosh bol, súyikli álippem» atamasında keshemizdi juwmaqlaymız. Hámmeńizge raxmet. Saw-salamat bolıń. Endi oqıwshılarımızǵa tayarlap kelgen gramotalarımız bar edi. Solardı tapsırıwǵa ruxsat etseńiz. Shımbay rayonı mektepke shekemgi hám mektep bilimlendiriw bólimine qaraslı 40-sanlı ulıwma bilim beriw mektebi birinshi A klass oqıwshısı Ǵayratdinov Gafurdı álippeni úyreniw dáwirinde úlgili bahalarǵa oqıp, minez-qulqı kórsetkenligi ushın «Bilimdanlıq» menen sıylıqlanadı. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Medetbaev Jasurbek. Bir qádem arqaǵa turıń, qáne. Молодец. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Maqsetbaev Nurjan. Birinshi A klass oqıwshısı Maxmudov Bekzat. Birinshi A klass oqıwshısı Abdımuratov Ilham. Ilham, qáne, artıńızda kel. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Qoldasbaev Dáwletbay. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Muratbaeva Dúrdana. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Bahramova Aydana. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Polatov Aybergen. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Bazarbaev Jasurbek. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Turdıshev Asadbek. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Orınbaev Azizbek. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Hamidullaeva Ulgana. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Tórebaeva Nurziya. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Sharapova Gúlxumar. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Elmurzaev Asılbek. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Olegova Rayana. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Qarakozova Ayjan. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Jumabaeva Gózzal. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Baxtıbaeva Asinat. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Baxtıbaeva Nazerke. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Ermaǵambetova Gúlzada. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Turdıbaeva Aynura. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Tilewmuratov Islam. Usı mazmunnan birinshi A klass oqıwshısı Salamatdinov Ernar. Usı mazmunnan birinshi A klass oqıwshısı Muratbaev Fayzulla. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Atabaev Erlan. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Baxtıbergenov Álibek. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Joldasbaev Baxtıbay. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Bazarbaev Nurjan. Usı mazmunda birinshi A klass oqıwshısı Árepbaev Rinat. Húrmetli ata-analar, mine, búgingi perzentlerińizdiń búgingi «Xosh bol, súyikli álipbem» atamasındaǵı sol bayram keshesine tayarlaǵan sol baǵdarlamanı kórdińiz. Júdá ájayıp tayarlanǵan. Mine, bunıń astında qansha miynet, qansha tayarlıq, qansha shólkemlestiriwshilik. Sizler menen birgelikte, minekey, klass muǵallimi Gúlaysha muǵallimim, odan keyin ata-analar usı kúnge shekem bul neshshe aydan beri, mine, tayarlıqlardı kórdińiz. Hár bir waqıtta da perzentke ata-ana qollap-quwatlap tursa, kúsh-quwat bolıp tursa, balalarımızdıń almaytın tawı joq. Házir, mine, ózlerińiz kórdińiz, gúwası boldıńız. Qansha ayaq oyınlardı atqarıwında, taqmaqlar, qosıqlar aytıwında hámmesi óziniń ornı-ornı menen atqarıp shıqtı, minekey, balalarımız. Mine, sonıń ushın balalarımızǵa keleshekte sol bir ustazınıń bergen bilimin bir haqlaytınday perzentler bolsın. Gúlaysha, hesh waqıtta sharshama, usı balalarǵa bilim beriwde, tárbiyalawda hámme waqıtta kúsh-quwat tileymen. Birinshi gezekte bul birden baslap tórtke deyingi klasstaǵı oqıtatuǵın ustazlarǵa biz, álbette, tázim qılsaq hám arzıydı. Sebebi ańsat emes, bilimniń tiykarı baslawıshta dep aytıladı ǵo. Birden tórtke deyin, sebebi bir háripti úyrenbey kelip, partaǵa otırıp, 6 ay dawamında, minekey, qollarıńızda balalarıńız 33 háripti, sandı, qosıp biliwdi, barlıǵın, minekey, biletin dárejege keldi. Men házir hámmesin birme-bir qarap otırman, balalarımız taqmaqların aytqan waqıtta hesh bir umıtpay, bárin aytıp, atqarıp shıqtı, mine. Buǵan, mine, klass muǵallimi, tayarlaǵan basqa qasında ustazları bar, ata-analardıń qol kómegi bar bul jerde. Bárińizge raxmetler aytaman, sol shańaraqlarıńızǵa amanlıq, ózlerińizge bir bekkem densawlıq, bala tárbiyasında, bir tárbiyalawda hesh waqıtta sharshamań. Elimizge belgili usınday bir perzentlerdi tárbiyalap shıǵarıwda bizlerdiń mektebimizdegi ustazlarımız hám hesh waqıt sharshamasın. Mine, házir kórip otırman, usı saxnada otırǵan waqıtta da, zalda da jası úlken apalarımız bar eken, atalarımız bar eken. Bul atalarımız, apalarımız aqlıqların ákep otırıptı, mine. Sizlerdi, sol bir shawlıqtı ákelgen waqıtta da, mine, usı aqlıqlarıńızdıń bayramın kóriw bizler menen birgelikte, sol sizler menen birgelikte sol nesip etsin. Mektebimizdiń sol atın usı balalarımız shıǵarsın. Keleshekte mekteptiń atın shıǵaratın usı balalar. Sizler hámme waqıtta sol balaǵa itibar qaratıp, tárbiyasın alıwında, bilim alıwında itibar qaratsańız, hesh waqıtta balalarımız ómirde qáte jolǵa, bir qáte kemshilikke jol qoymaydı dep oylayman. Sonıń ushın balalarımızdıń sol júzlerinen kúlki ketpesin, oynap, kúlip, búgingi bayramlarıńız jáne bir márte oń bolsın. Júdá jaqsı, ájayıp atqarıp shıqtı. Bárine raxmet. Bayramlarıńız benen jáne bir márte.